Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni pen pawlpi in ah The Presentation of the Blessed Virgin Mary ci-in ah Tonu Maria a ki-ap biakinn hih Basilica, Rome khuapi ah Saint Mary Basilica ci-in ah AD 543 kum a a kilam biakinn min hi in ah, tua biakinnpi, Tonu Maria ki-ap biakinnpi pawi ni in ah hong bawlsak hi. Tua bek tham lo in ah Sani ni sim in ah zong Tonu Maria tungah zahtak piakna in ah i pawlpi in ah nei in ah, nipi kal khat sungah ni sagih a omte lakah Sani ni pen Tonu Maria a ding in ah, Tonu Maria zahtak piakna ni ding in ah hong ciaptehsak hi cih zong phawksak nuam masa ing. Tua khit ciangin ah tuni i sim lungdamna Lai Siangtho sungah hih kitenna tawh kisai le thawhkikna tawh kisai thu kitel takin ah Topa Jesu in gen hi. Hih Lai Siangtho i et ciangin ah Sadducees te le Pharisees cihte om in ah, Sadducees a cihte in ah thawhkik ding limlim pen a um lo mite hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu kiangah Topa Jesu zet nuam ahih manin thu dong in ah, unau sagih om in ah, tuate lak panin ah a u pen pa in ah zi nei in ah, ta nei lo in si hi ci. Tuate a naute in ah a sagih dong mah in ah tua numei tenpih hi ci. Tua hi leh thawhkik ni ciangin kua i zi hi ding hiam ci-in ah Topa Jesu in a kheldot hi. Ahi zongin Topa Jesu in bang ci dawn hiam cih leh, no leitung mite ngaihsutna, leitung mite i omna le Pasian i ngaihsutna vantung mite kibang lo hi ci. Leitung mite ahih manin ah zi nei, pasal nei in ah mopina pawi a kibawl hi ci. Tua ahih manin kitenna sakramentu a kisan ciangin ah ngaihsun le i kiciamna in ah a nuntak sung tenga ki-it kingai ding, tenpih ding ci-in ah kiciamna hi in ah, sih khit cianga dia kiciamna om lo hi. Tua ahih manin ah hih kitenna sakramentu i a bawng ci ni, tua i a kipna pen nuntak sung teng leitung a ding hi in ah, vantungah hih leitung mite bangin ah kiteng cih bangin ah taktak om nawn lo in ah, mi siangthote suak ahih manin vantungah deihna kitangsapna khempeuh kicinna mun, nopsakna a kicinna mun ahih manin ah, mi khempeuh in ah nopsakna ngah kim in ah, kei i innkuanpih hi, kei ka zi hi, kei ka ta hi, ka pasal hi cih bangin ah om tuan nawn lo hi ci-in ah Lai Siangtho sungah hong hilh hi. Tua ahih manin eite in ah vantung gam nopsakna i cih ciangin ah na khempeuh a nopsakna kicing in ah, hih leitung mite ngaihsutna tawh kibang lo ahihna le thawhkik ni ciangin ah mi khempeuh in ah mi siangtho a suah ciangin ah tua bangin ah leitung mite ngaihsutna tawh kibang nawn lo ding hi ci-in ah Topa Jesu in hong hilh hi. Tua ahih manin ah hih thawhkikna a cih i lametna ah Sadducees mite in ah thawhkikna um lo ahih manin Topa Jesu kiangah tua bang dotna hangin ah Topa Jesu in hilhcianna piak ciang amaute in ah thu dong ngam nawn lo hi ci-in ah i thei hi. Tua ahih manin tuni eite khat ciat khat ciat in ah i phawk dingin ah, eite i i nuntakna in ah khat veivei ciangin leitung ciang pek a ngaihsun in ah vantung a ding mukhol zo lo. Tuni Sadducees te in zong Topa Jesu in thu a hilh ciangin, vantung thu ding a hilh ciangin ah amaute in ah mukhol thei lo ahih manin um thei lo hi. Ahi zongin ah eite in ah i muhkholh dingin ah vantung gam dongah i muhkholh ding Topa Jesu in theisak nuam hi. Tua ahih manin ah eite i upna pen leitung i nuntak sunga ding bek hi lo in ah, vantung gam i tun ciangin, i sih khit ciang vantung gam i tun ciangin nopsakna i ngah nading hi cih hong phawksak hi. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat in ah leitungah i nuntakna ah na hoih i sepnate ah zong hanciam in, leitung tawh sihna in ah eite i nuntakna a beina hi lo in ah, eite a dingin ah tawntung nuntakna om hi, vantung gamah om lai hi ci-in ah upna i neih ding kisam hi. Eite i ngaihsutna in ah leitung nuntakna hun sung ciang bek tawh i nuntakna a man ding hi peuhmah leh, leitungah na hoih sep tak lo, hanciam tak lo hi. Leitungah ut ut in a ngamta in ah, tua bangin ah a om tampi om ding hi. Ahi zongin Khristian nuntakna in ah sihna tawh hanmual i tunna tawh a bei hi lo in ah, a tawntunga nuntakna a kingah, Pasian mai-ah a tawntunga thokik a nopsakna munah tun ding a kingak ahih manin, tua mun i nopsakna muhkholh ciangin ah leitungah eite i leitung lungsim tawh i lamette, i lunggulhna tampite sangin ah vantung gam nopsakna en zaw in ah tua tawh leitung a kinungta hi ci hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin tuni lungdamna Lai Siangtho in ah eite pen vantung gam nopsak zia ding, eite nuntakna i lametna in leitung bek tawh bei ding hi lo a, vantung gam tung ding, vantung gamah Topa Jesu tawh tawntung nuntak nopsakna ngah khawm ding, thawhkikna om hi ci upna kician i neih nading hi hi. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat in i kha nuntak nading, vantung gam nopsakna i ngah nadingin, vantung gam mite mi siangthote bang i nuntak theih nading, leitung i nuntakna ciang kipuahpha in mawhnate pan kidawm in ah Pasian deihnate i zuih zawh nang tuni Lai Siangtho in hanthawn hi. Tua bang i zawh nang zong i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tua thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam.